Hoş bulduk. Hoş bulduk. Bizden aşağıdaydı. Ааигәа Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарбеи, Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуеи Ҭырқәтәылаҟа ааԥхьара рырҭеит аусҭгылаҩцәа гәыԥҩык. Урҭ рнапы алакуп Ҭырқәтәыла иреиҳаӡоу арахә ааӡарҭатә фермақәа руак. Аԥсуа телехәаԥшра аҭыхратә гәыԥ аҭааны иҟоуп Ҭырқәтәыла. Ҳара ҳахьыҟоу аҭыԥ иахьӡуп Атакьои. Сашьҭахь ижәбо арахә ааӡарҭатә ферма иахьӡуп Бонторо, ари иахыҵуа 6 шықәса роуп. Иааизакны иуҳәозар, араҟа иҟоу арахә рхыԥхьаӡара 1500 ыҟоуп. Урҭ рахьынтәи 230 цыра ахш рымҵуеит, мышкы 8 тоннак ахш рынаҭоит. Нас уи ахш еиуеиԥшым ахшлыхқәа алырхуеит. Арахә ааӡарҭатә комплекс Бонторо Ҭырқәтәыла иреиҳаӡоу ахш ҟазҵо арахә ааӡарҭатә комплексқәа хԥа рхыԥхьаӡара иалоуп. Уи хымԥада араҟа ироуа ахш ахыԥхьаӡара адагьы иамоу ахаҭабзиареи агәрагареи ртәы аҳәоит. Ҭырқәтәылаҟа Аԥсны ахаҭарнакцәа раара зызҳәо аусҭгылаҩцәа ас еиԥш иҟоу арахә ааӡарҭатә комплекс Аԥсынгьы аартра ргәы иахьҭаркыз ауп. Урҭ рхаҭақәа ааигәа Аԥсны иаҭаахьан, аҳәынҭқарра ахадагьы ишцәажәахьан. Аҳәарагьы ҟарҵеит Аԥсны иақәнагоу адгьыл рзалхраҿы ацхыраара рырҭарц азы. Аԥсны анапхгарагьы ари аҩыза аус иахаҵгылеит. Ари арахә ааӡарҭатә ферма аусура еиҿкаауп ҳаамҭа иашьашәало техникала, атехнологиа ҿыцқәа рхы иархәаны. Арахә зегьы еихшаны иҭакуп. Араҟа иуԥылоит Швециантә иааго ахш бзианы измыҵуа арахә шьахәқәа. Урҭ ирзаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа зхаҭабзиара ҳараку ахш аиуразы. 10-ҩык мышкы 35 литра ахш амҵуеит. Иазгәаҭатәуп афермаҟны ишрыцклаԥшуа асанитартә нормақәа зегьы, арахә шахрыжьуа иақәнагоу арыцқьареи ахәышәтәреи. Еиуеиԥшым апроцедурақәа ианырхыслак анаҩс ауп ахш амхрагьы ианалаго. Араҟагьы ҳаамҭа иашьашәалоу, иманшәалоу техникада аус зыҟалом. Егеитәи амшын аҿықәан ишьҭоу арҭ аҭыԥқәа ақалақь Измир иацәыхарам. Аҳауа ԥхарреи аклимат ҭагылазаашьеи араҟа даараӡа Аԥсны еиԥшуп. Убри азыҳәан иҟоуп агәыӷра Аԥсны ари аҩыза арахә ааӡарҭатә ферма ибзианы, иманшәаланы иҿиап ҳәа. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистри Очамчыра араион ахадеи Ҭырқәтәылантәи аусҭгылаҩцәа ргәаҳәара иахаҵгылеит. Ишырҳәо еиԥш, знык ублала иубаз, шәынтә иуаҳаз аасҭа еиӷьуп, убри азыҳәан Ҭырқәтәылаҟа рнаԥхьара гәахәара дула ирыдыркылеит. Сара еиҳарак иазгәасҭарц исҭаху абарҭ ауааԥсыра иашан, гәык-ԥсыкала абри аус иазнеирц рҭахуп, аус ҟарҵарцгьы рҭахуп. Уажәшьҭа азҵаара ықәгылоуп, ҳара заҟа ҳазыхиои, ииашан ҳазнеиуеи абри азҵаара аӡбара. Дара ара ари амал, ахарџь зегь дара рхахьы иргоит, ҳара адгьыл рзаҳаԥшаароуп, ишахәҭоу шәҟәыла еиқәыршәаны, абри дара арахә ааӡарҭатә комплекс иақәшәо адгьылқәа ԥшааны ацхыраара рыҭатәуп. Ари аҭоурых, са сгәы иаанагоит, ҳара ахьыԥшымра зауз аԥсуа ҳәынҭқарра, абри ахьыԥшымра аиааира ҳгеижьҭеи, абри аҩыза апроект Аԥсны раԥхьаӡаны сгәы иаанагоит, аусура иалагоит ҳәаны. Ахш змыҵуа адагьы аферма Бонторо аҟны ацәқәагьы рааӡоит. Иҟоуп зыкапан тоннак, имамзар тоннак 200 иҟоугьы. Урҭ уахьрыхәаԥшуа азныказ ушанхоит. Иџьашьатәу ари арахә ирҿарҵо аферма инацәыхарамкәа дара рхаҭа иаадрыхуеит. Уи иаанаго ари арахә ааӡарҭатә ферма аҟны ироуа ахши акәаци рхаҭабзиара даара хылаԥшра ӷәӷәа шамоу ауп. Ас еиԥш иҟоу акомплекс Аԥсны иргылазар, ҳара ҳтәылаз алшарақәа рацәаны иҟалоит ҳәа игәы иаанагоит ақыҭанхамҩа аминистр. Убри арахә ааӡара анаҩсангьы убри дыргыларц иҭахуп азауад хәыҷқәа, ахш ахьыҟарҵо, ахшлых еиуеиԥшым афатәқәа ахьалырхуа, акәац иалырхуа, уи хазы дыргыларц рҭахуп. Апрограмма даараӡа идуӡӡоуп. Сара еиҭах агәра згеит, абарҭ ауаа ииашаны, гәык-ԥсыкала иазнеины абри аус ҟарҵарц шырҭаху. Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба игәаанагара ицеиҩишоит. Уи иазгәеиҭеит ари ахырхарҭала аусура нап шарку, Ҭырқәтәылатәи аган рҭахрақәеи Аԥсны алшарақәеи шеиқәшәо, лҵшәа бзиалатәи аусеицура шхацырку. Иахьа 450 хы арахә Очамчыра иҟоуп. Уажә иахьатәи ҳаицәажәарақәа шцо ала, ҽа 600 хы ажәхьақәа 3 рыҩныҵҟа еиқәдыршәоит уахь анагара азыҳәан. 10 мш, 15 мш ирылагӡаны идҳарбо адгьылқәа рҿы ахкаарақәа реиҵыхра, аанда аҟаҵара, абарҭқәа ирылагоит. Насгьы ара иаҳҭаху абри ахыбрақәа, ари арахә иара уахь инаргарц ирҭаху аҭакра аҭахӡам. 40 градус ахьҭа ачҳауеит, 30 градус рҟынӡа ашоурагь ачҳауеит. Убри даара нас ҳара ҳус зырманшәало акы акәны ҳахәаԥшуеит. Иумҳәар залшом Аԥснытәи аделегациа Ҭырқәтәыла шаҟа аԥхарра аҵаны ирыдыркылаз атәы, ишырзаԥҵаз аҭагылазаашьақәа зегьы арахә ааӡарҭатә фермеи иааидкылан ақыҭанхамҩеи ари араион аҟны абареи рзы. Аферма Бонторо иахагылоу Аднан Озер ари аус инапы алакуижьҭеи фышықәса ҵуеит. Ари аамҭа иалагӡаны иара акыр иҽеиҵихит, оумашәа иубаша, иара инапы злаку аус убысҟак ара бзиа ибоит, иҩнашҭаҿгьы аферма изгылоуп. Ихәыҷқәа иваргыланы аус еицыруеит. Уи данҳаҿцәажәоз иҳәеит, зегь раԥхьа иргылан иара изыҳәан ихадароу, инапы злаку аалыҵ ахаҭабзиара шакәу. Аԥснытәи аделегациа Ҭырқәтәылаҟа раара иара гәахәара дула ишидикылаз. Ҳәарас иаҭахузеи, ас зымҽхак ҭбаау арахә ааӡарҭатә комплекс Аԥсны иаарҭхар, уи иаанагоит Аԥсны зхаҭабзиара ҳараку ахш-лыҵқәа ҭрыжьлоит ҳәа, иргылахоит ҳәа азауад маҷқәа. Ус анакәха, иҟалоит аусурҭатә ҭыԥқәагьы маҷымкәа. Ари Аԥсны, еиҳарак Очамчыра араион азыҳәан хымԥада акыр аанагоит. Наала Каҩԥҳа, Ельдар Дамиров, Ҭырқәтәыла, Аԥсуа телехәаԥшразы.